ឱកាសគឺវាជាផ្នែកមួយនៃភាពជោគជ័យនៃជីវិតរបស់យើងបើយើងមើលអត់ឃើញឱកាសហ្នឹងទេឱកាសមកយើងមើលអត់ឃើញដល់ជួនកាលតល់ឱកាសខាតបង់មកយើងមើលឃើញឱកាសខាតបង់មកដល់យើងអូអាហ្នឹងត្រូវត្រូវចាប់ពងខាតណាខាតអញ្ចឹងបានយុវជនយើងគិតឲ្យមែនទេណារឿងឱកាសហ្នឹងណាជួនកាលគេឲ្យស្រាប់ប្រឡងជាប់ទៅរៀនអនុបណ្ឌិតនៅស្រុកណាប្រឡងជាប់ហ่ะគេឲ្យ scholarship ខ្វះខ្លះមានលុយខ្លះអញ្ចឹងទៅស្រាប់ហើយក្នុងពេលតែមួយហ្នឹងម្ដាយខាងស្រីហ្នឹងម្ដាយសងសាយើងនោះថាអេក្មួយឯកាកូនខ្ញុំសិនទៅញ៉ែកូនខ្ញុំយូរនេះទៅកាដល់ពេលយើងសម្រាប់ចិត្តហើយដល់កាមិនទៅរៀនទេមិនដល់កាមិនទៅរៀនទេគឺដល់ពេលយើងថាអូឱកាសកាកាប្រពន្ធវត្តកាប្រពន្ធវត្តលែងបានទៅរៀនបរោយណាកាឲ្យលែងបានទៅរៀនណាទីមួយនឹកប្រពន្ធមិនតង់ចង់ទៅឆ្ងាយទីពីរប្រពន្ធខ្លះមានចង់ឲ្យប្តីទៅរៀនអីខ្លាចប្តីមានស្រីយោអញ្ចឹងអូបងឲ្យបាច់ទៅទេនៅមួយអូនទៅអានោះឱកាសដែរប៉ុន្តែឱកាសបាត់បង់ចំណេះណាឱកាសបាត់បង់ចំណេះប៉ុន្តែពុំមនុស្សឆ្លាតអត់ទេទៅរៀនសិនហើយនាងចាំបានចាំនាងចាំបានយកប្តីទៀតទៅតែប៉ុណ្្នឹងរៀនហើយណាប៉ុន្តែបើយើងញែកអាហ្នឹងមិនច្បាស់យើងមិនដឹងអាណាមួយជាឱកាសហ្នឹងណាដូចតាមួយគេយកទូកទៅសង្គ្រោះអញ្ចឹងគាត់អត់ព្រមជិះទូកគាត់សង្ឃឹមថាព្រះនឹងមកជួយគាត់ហើយដល់តែងាប់បាត់ទៅបានទេព្រះគេមកជួយ3ដងឯណាបើយើងមិនស្ដាប់ណាអញ្ចឹងឱកាសហ្នឹងយើងខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនយើង review ឡើងវិញបានទេមើលឡើងវិញមើលតើក្នុងជីវិតយើងនឹងមានឱកាសស្អីខ្លះណាឱកាសណាខ្លះល្អឱកាសណាខ្លះមិនល្អណាឱកាសខ្លះណាខ្លះយើងចាប់បានឱកាសណាខ្លះយើងចាប់មិនបានណាហើយបើឱកាសមួយមួយយើងត្រូវ appreciate វាយើងត្រូវរីករាយជាមួយវាណាអញ្ចឹងបានយើងចូលថ្ងៃមុនយើងនិយាយជីវិតចង់មានលុយជីវិតចង់ជោគជ័យអីចឹងប៉ុន្តែមនុស្សដែល willing នឹងធ្វើវានឹងវាអត់ច្រើនប៉ុន្មានទេណាចង់ជោគជ័យខ្ញុំថាឥឡូវឲ្យខំរៀនឲ្យបានអនុបណ្ឌិតសិនទៅអូយអត់ទេបងអត់ទេអត់ទេចង់ជោគជ័យអានសភៅអូយអានខ្ញុំអានមិនចូលទេសភៅចង់ជោគជ័យខំប្រឹងរៀនសូត្រអូយអត់ប្រកែចឹងសំណួរសួរថាចង់ជោគជ័យចង់ជោគជ័យចង់ជោគជ័យនឹងអាហ្នឹងវាមានធូលច្រើនវាមិនមែនយើងកើតមកជោគជ័យណាវាមានធូលច្រើនអញ្ចឹងបានតាហ្វីលីហ្វុងគាត់សួរខ្ញុំតាហ្វីលីហ្វុងដែលខ្ញុំនិយាយថាគាត់គ្រូខាង marketing sale ខាង branding គាត់សួរខ្ញុំថាខ្ញុំឆ្ងល់ដូចឯងហ្នឹងចង់និយាយថាអត្តចរិតយើងវាមានស្អីនៅពីក្រោយហ្នឹងគាត់ឃើញខ្ញុំ design ខ្ញុំសម្រាប់ចិត្តខាងអញ្ចឹងខ្ញុំតែធ្វើអីខ្ញុំធ្វើហើយគេគាត់ឆ្ងល់ថាខ្ញុំមានអីនៅពីក្រោយហ្នឹងខ្ញុំថាខ្ញុំឆ្លើយវាមិនចេញដែរហ្នឹងគាត់សួរខ្ញុំរៀនស្អីមានក្បួនអីនៅពីក្រោយហ្នឹងខ្ញុំថាខ្ញុំនិយាយវាមិនចេញដែរប៉ុន្តែបើថាយើងមើលជីវិតទៅវិញជីវិតយើងរៀនពីថ្នាក់ទី1ដល់ថ្នាក់ទី12ជីវិតយើងរៀនមហាវិទ្យាល័យ7ឆ្នាំរៀនបណ្ដាលធ្វើការបណ្ដាលណារៀនបណ្ដាលឲ្យតែគេថាមានប្រឡងអីទៅលេងស្រុកនេះស្រុកនោះដាក់ពាក្យប្រឡងមួយគេប្រឡងធ្លាក់ឲ្យខំហងមើលឲ្យចំណុចធ្លាក់នឹងធ្វើមិនឲ្យជាប់ណាខ្ញុំខឹងដែរប្រឡងទៅទី97ខ្ញុំជាប់លេខ1ប្រឡងអារ៉ៃធីងដំបូងខ្ញុំជាប់លេខ1មកសាលាមិនណាមកសាលាសិស្សបងខ្ញុំក៏នៅលេខក្រុមខ្ញុំណាខ្ញុំជាប់លេខ1ហ៎ដល់អូរ៉ាខ្ញុំធ្លាក់ដោយសារបទពិសោធន៍ការងារហ្នឹងគេសួរបទពិសោធន៍ការងារយើងភាគច្រើនគូតែប្លង់ហ្នឹងគូប្លង់ក៏អត់យកគាត់ថាអ្នកឯងទៅ volunteer ខាងអង្គការព្រោះពួកហ្នឹងខាងសង្គមព្រោះតែរៀនពី social program នៅឥណ្ឌាតែកម្មវិធីគេហៅ low cost housing and social research អញ្ចឹងអ្នកឯងអត់ដឹងរឿង social ផងទៅរៀនមិនកើតចឹងបានខំរត់ទៅ volunteer ជាមួយ UN Habitat ហ្នឹងដើម្បីយកបទពិសោធន៍យកអីដល់ឆ្នាំក្រោយមកបាច់ប្រឡងជាប់ហ្មងគ្រូគាត់ថាឃើញយើងមានបទពិសោធន៍ព្រោះលើកមុនយើងលេខ1ហ្នឹងគឺសឹងបាច់ប្រឡងគាត់ថាគាត់ថាយើងធ្វើ UN មកគាត់ថាប្រាប់ថាធ្វើនៅ UN Habitat បើឲ្យទៅហើយឲ្យទៅបានជីយន្តហោះម្ដងទៀតហើយបាយអស់ទោះហើយអញ្ចឹងដល់ពេលយើងជីយន្តហោះវាឆ្អែតទៅនឹងខ្ញុំអីព្រម
nước bạn coi transfer một mau ấy nhưng hiệp roi mà bạch kho lượng làm chi còn hoàn toàn ấy phẩm bạn coi này là ban nạp húm này họ từ chụp con ấy nhưng cp là một mau ấy một mau nó bay con rốt phong roi làm chi còn hoàn roi bạn của dương miên bọt bị sáu đấy giống như miên miên hướng miên môi môi chẳng bình chúng ca dương ăn mưa à background mà nâng slot to su mấy slot bạc mấy slot miên rương mấy gì dựng khóa khơi ô lộp đi chi lan là o nâng chè là o ina hồ si ina i chè thở đi chùm răng đi dựng dẫn lực hủ ai khó buồn mà khó buồn bì mà ớt đi ớt khổ bì ớt group đi dựng mưa Donald Trump mưa Donald Trump riêng đó này riêng bán chớn nữa này riêng bán chớn chẳng bán lực hủ quên mình ly con dây đứng còn ta sắp khăn cao áp rung sắp khăn chấm đây bị chia sắp khăn chấm đây bị chia hay bởi dương hiến của mình hiền là trong dây chắc trong mình bạc áp nè hiến mát tích gì cả nay dương hiến mát tích dương không hiến nó tiền ta mà dạ không sai chứ không sạch đập bây giờ được trong dây sạch đập này dây sạch đập ở trong tư nước bà cài kì dây dương sạch đập tới cô dương chạy đài bạch thai ô cụ dương biến chọc high school đi chọc xìa lại đi ọt miền ọc cài thường mạch ác ác riêng nơi riêng ba nâng ta mà dạ ca an ta mà dạ không sai chiêu ta mà dạ không sắp kê ta mà dạ dương nuôi mưa kê nẻ che nâng ta mà dạ vẹn cũng riêng môi môi nâng dương riêng bật to là biếm mạnh và thao dương hiến tiếp chừng kê hát dương trọng ở vừa khăn như kê đôi chỉ bỏ bài mình xua lê nè chỉ vứt cứ gì ca lẹp bong ông mai là trong tùm hoa mò xua bọn này trong lẹp bong mà gô nè trong lẹp bong vẹn khai trớn ngục trong bình vô trong tự hiến chúng lẹ bong kia cặp bông sờ bay chúng tôi riêng này tôi riêng mà thơm nó bông với tôi nia cho ngon nó khuyên sai khi là tất đi luôn ơi lại thẹn tôi nia đó này thì mỗi dương hiến cam thì xa không phải đó nó dương hiến cam thì xa ông lễ luôn thấy à cam thì sắp xa thống yếu xê cam thì sắp xa thống kếp xăng chúng có là cam thì sẽ được cách áp bị vọt mỗi nước trong ba chương ba đã của dương ở đây hiến bachelor degree đo nó đuổi hiến co kho co kho ngô chứ còn là lư Amerian sinh sinh xuống đấy bị vọt crong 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 thì crong ấy bạ cái than crong ấy xuống riết đấy bàn tay bị ai sẽ được cái bị vọt đi với tận nia những kê máu khi ông nâng sẽ được cái bị vọt của dương bên tay hiến sẽ được cái bị vọt nào là cái hiến bật lơ đi cái của dương hiến ai cái tay cả còn là sọc kê cái hiến này vụ thì sắp sọc thay cái hiến ủa là món người hiến bật lên đi cái hiến dưỡng ăn thế mà dưỡng tranh ghế hiến mình xuống lẹ không ai ghế cái đĩa là không ai là ngúng không ai ghế không ngon nhưng không ai thì dưỡng không ai mà di chôn mà sọc không ai cái đĩa là không ai là ngúng không ai ghế chẳng tới ảo ca năng chân dưỡng chạp bia dày dưỡng triêm bia hay dưỡng thử từ tour score thà nó chiều cả là bởi dưỡng mình tour score thà bia chiều cả đôi khi bật cồng nhớ cả nhớ cả tôi lên sâu tới nhưng mà nhưng chưa ta lai được nhưng lai nhưng miên cô ca bảo nhưng thì mỗi ấp trong nhưng tuần này cá nó trong ấp trong tuần này trong miên mong quê thở thơ đi mong quê thở thơ nô ta đấy nó có mau trong tuần này đấy không bị kê máu đi chỉ kriêng kriêng nó vừa ấp châu chất nhá chúng dương hiệp học ca dương mở ap dương nông te nó dương miên học ca ấy là dương hiệp trong chỉ vật dương mở nhẹm ban hiến từ hiến bạch tiên thấy nhẹ nó có bung hiến hiến nó khua thấy trong nơi ao an đồ ra nó hiến này ban nó luôn một đất tư thấy ta ban chớ đây được nhẹ là muốn nâng ót trong đá đấy lấy trong đá đá mới cháu nè còn tha lại đá rồi dòng khéo ở đất đá trên nhà bị tiên nó kia mọi đá quá này hay trong mưa cảm thì mà dùm luôn kia tha to là trong trang bị bọn một hơi bị bọn xa mấy đó bạn ca thư đồng nào đang bị xua lại quên là đôi mà đứng đôi mà đại khiếm mà dùng chặt sập à chặt chia ngay chặt phi à lấy là đọc cho nam thiết bàn hoa xua đồng hoa mà kia hoa xua còn bài sập à ngày bài sập tên nào tiên đã lấy bài ơi ở không mấy giống còn bài chia này bài phi à và đã đọc cho em thiên bản họ ấy cái ai họ xuống còn cao quy á thì họ là con nơi ấy sống hiệp lõi cao quy á cao quy ra na thiệt bộ qua lấy 8 quy của một con tên nào lên trong tớ này
hay tụm mọ cau chiên tiên chẳng mà dương chạp học cái hai bán dương ọt nhìn bà lễ chứ học cái học cái hai máu cứ dương bà lễ thở nó chạp hay cả na dương nó khmênh cũng ai cho mang lui nó khmênh cứ riêng khmênh cứ riêng nhớ miễn cho bà dung phê bà lễ chân em nhìn cho bà nụ bà đất nâng phê bà lễ nhớ ca bà phốn mà phê bà buôn chân xam sắp chiên chỗ xam sắp là hơi cả con thì mua dù dạy dụng xam pi sáng pi bằng miền câu bò lớp về phèm đó bay phụ mạng trong các cái miền trái gọi nè mình khá chỉ trái ơn phụ mạng nữ và thăm sắp xa nữ anh ụt xuyên lấy nữ xuyên lấy cái miền trái gọi hay lực lệ phụ mạng đã hiện mà hàm xuyên lấy có cái miền câu thông dừng theo này thì trái ơn hay miền khá là câu thật gọi dương này dân dương video về lý trái ơn từ lưu ca riêng sâu nè chứng đời xa trong miền chở trong thưa ca chở trong miền bắc phía sau chở trong score một nước chở trong bên này dục về lia trong chở nhưng trong thưa ấy vì hiện xuống trên kiện tích yeah. Cả trong bia vì lo tích yeah. Đừng nhạo vay góp mui để đồ nó tan còn dây chương ai góp năm phải sập không mà nãy nó biết tu vậy còn chương biên ban chương ai hôn chương ai hôn chương ai phải cúp lốp á nên chương ai nơi phải cho mẹ đấy chương ai phải cúp lốp phải có tiếp ấy ấy nhà vay góp có cái chứ miết thông của nó thở ca cầm lạnh nhưng còn dây biển mùi có tha nè ai can đập chi diêm nè ai can đập biên sầm nạc the more you practice the more lucky you are và the more you practice the more lucky you are có thà này anh chưa yếm căn đã chán sầm nang căn đã miền chắc việc chớn dừng dây ở sầm nang nâng ca không răng prai vẫn có thà này anh răng prai căn đã chớn sầm nang căn đã miền có chẳng như thà này anh răng prai căn đã chớn học cả căn đã miền cả căn đã miền nhưng dương không phân phải thứ ấy đây dương không phân phải đấy dương biết học cả dương trong cái ông lê ở lõ đó dương hiện ông lê chớn chắc sầm nang này ca thì gì vì sao ông lê nữa lo nó cái miếng trâu chân nè không mày na trong ngõ xi bờ cay khiếm nơi ta ao anh xa tha hiền ấy ban trâu khiếm nơi ta ao chẳng riêng ấy ban trâu đào ấy ban trâu cái na nhưng riêng trâu nhưng đào trâu nhưng bờ cay ấy nhưng miếng cá chớ này thì mua những trâu bờ cá đang bay chiên rồi rồi cả tiền gần nay dân chăm bọc cam bán nhưng cùng một ba chiên rồi cả mua tiền này dân cùng xu hướng thường mấy chục chi thường mấy chục chi thường mấy chục chi xu chở này thường mấy miền lôi thường mấy miền lôi thường mấy miền lôi dân đồng na ca chục chi đồng na ca thường mấy miền lôi đứng chia rương ba xu lê này rồi cọp bịch chứ nghe cọp bịch nhưng người chen bị cả bao này còn cả bao này bò bao này cặp bao này, bàn tay cặp bao nó người tận tua rôm nó pressure dạng clang pressure, đấy cặp bao này là tua rôm pressure clang tư clang tư clang tư cặp bao nó khai chỉ bịch, chỉ bóng bịch, chẳng mà nữ dương cái đây, mà nữ đại chúc chi bóng phốt cứ mà nữ đại tận tua rôm nó pressure nó chơn, rôm tận tua ca to xuống chơn, nhé. Dương tổng khinh cái chụp chơi dương mưa ta ạp à chụp chơi lưa ghế nè bọn ọt ta mưa krong ghế đó nè đôi tao mà xây chân Chinese bamboo story nó còn phở quyền pram chân em chạm rư nó krong đây đó nó mong còn phần lột lang nâng còn tay phía để còn đô phần lột ta bỏ môi sắp đá đây cao sắp phịt bà này sai sắp mai ta bỏ môi sắp đá đây còn tay còn pra quyền pram chân em nó mới chạm rư từ krong đây cũng có đăng là con cú chúng còn thấy chạ rưỡi muông là bị chọt ba từ ọt lung chừng mà nữ hiếu chẳng thấy trong một cái cứ chạ rư như khi đại hôn sai kia con có khăng mẹ quát châu thư từ hiên nó bông nẹt đọt pin này nè chừng mà khôn đách quật tha lục tha ao thưa ca nắng ao bị giặt đấy ao bị giặt bị dây chẳng là những từ lọc khi kia nâng dưng hoặc mừng mắt nâng dưng thương ca khi kia mà dù vật vô dùm đánh lúc đọc mình bộ lúc lọt màn tích
Slap bát hả? Mình chẳng chân không ca bị vọt bì nẹ đỏ minh mà nẹ khai thì kia nẹ đặt non bật tê muối mẹ chỉ rương thom mà đá tê bật dùng ca dương ăn vô là năng dương ăn mưa rước cô quát trên Việt Nam ấy như kia cho gì quát mạch khẳng mấy nữa bật dương ăn mưa rước cô quát dương ăn dương mưa ọc nhà thông thông nẹ ọc nhà dương mưa của vọt quát dương mưa của vọt quát quát trên Việt Nam nào anh mù là hai đấy mà thôi quát trục chỉ những mưa có vọt chắc mà những vô thang nơi không nó mình biến ở cả trơn để con chạm vô bàn nào nè tại mà nước đỏ tây thích chạm ọt bàn hay những mưa tha được xua nhóm là thường mấy ở chuột chơi thường mấy ở khai gì nè miên à đồng nào nó mình xua nè đồng nào chuột chơi nó mình xua rồi nè đồng nào nè miên có mình xua đây vì ai xua thì mẹ một nước tịch nam mới rồi nè dương mưa mặc sạc cặp bờ nó đấu chụp chơi mặc sạc cặp bờ nó biến nó cái Facebook nó và dương mưa bùng quát con mưa tầm mong đo ngày nó còn mạnh còn không mấy mấy tay con rồi lôi kia mình ban về tầm nia cho ngó này bị được say tuần một màn đó mà Facebook nó ngon nhé xua rồi này đùa lâu dương ao Elon Musk xua Elon Musk là nga bùng quát Elon Musk là mình Elon Musk lo thương cam mà co nơi ruộng nơi ra chỗ trong đây á mà ngay mà đừng ngon môi pi á bạc đầy ngó bác ngon được trong đây nữa nghe ấy luôn mát lọc cam co nơi cam co ra á bây giờ cho lo cặn trong đá ban con lăng rồi miên rương chứ rằng đọc cái dương mơ ta khơi nhà sập top chụp chơi lớn nó dương mơ ta xuống là bằng dương mơ còn cho lo cặn ấy lại đôi khi tay vậy mơ ông nhà mong là thì còn nẹo ông nhà mong thì còn cho lo cặn ấy lại mưa nè ông nhà ly dùng khách quạt xoong ấy là mưa nè ông nhà hàng chip móng quạt xoong cả đấy là mưa nè ông nhà kết mến quạt xoong cả đấy là mưa nè ông nhà hồng phiếu quạt xoong cả đấy là nè mưa ông nhà hàng bộ rầy say kì bộ rầy say trong sự cái bộ rầy đại bộ rầy là bay trong tiếng bay nguồn quạt mau bên nào mơ ông nhà thông thông mùi mùi mới còn tròn cả đấy lại nhỏ với dương xua một mặt chưa xua đắng lực khu thương mạch lại như nẹ miền khu chất thành dây đó nó nẹ miền thư che thư cho con ta đang chia đồng nào mùi về chai nào về chai lọc cro này trong thư nẹ miền này lọc ọt lùi mà riêng này mày lọc hồ lùi ban mà riêng là ọt lọc hồ lùi ban đọc đô la ọt lo bỏ lôi ban mà pon đô la à nó mà rồi đô la à lo bỏ lôi ban mà pon à lo bỏ lôi ban mà mơ à lo bỏ lôi ban mà sai à lo bỏ lôi ban mà liên à à nó ngay tầm nào này chỉ có nhắm biến thôi tình ôn môi thay trong tình tia vẽ khai pi rồi vẽ khai pi rồi từ hồ tình tia mới chỉ lôi bộ miên câu đến bộ ao giật đọt cua câu nói mình cướp không chẳng không thưa ca ông thư ca pi rồi nó lang pram rồi mà pram rồi nhưng mình lang mà pon mà ai đồng bay pi rồi nó lang pram rồi pram rồi lang mà pon về to ca nghe dương bậc cai ca nghe nó dương chạy tiết của dương chạy hồ kia mình ao đó mà pon đây trong lư tha nè bạc lan ai ron trầy muối đó là u thằng bạc lan ai mê đọc cho nam ơi kẻ khai ban đã phèm môi trong lư à vẫn là chỗ nẹo bạc lan là nào kẻ khai mà pon mà mơ tỏ tập bạc lan là dù ẩn ách ban trong một pon ấy nâng vẫn là nâng tỏ mission tới khai tự ấy tập xong lùi ngay ngồi cái gạc DSA nóng Delhi lão vân ấy nó mà nhìn lùi mà pon nóng rồi chúng nên phẩm bạc lan đâu theo chúng nên dìm thế hai kê ngay cái áo lùi dùng mà pon luôn nhé những tòa dương diêm cho hai kia dương mê xong rồi sọc hai dương tình nghĩa thật tia ăn miên xong rồi sọc lo chứ riếp trong cầm lăng ấy kì mà cha tia đang hoạt sầm vai chất ơ sầm vai chất đúng không thì nơi đòi sọc xong rồi phía vào nó kéo bụi phẩm mà cho diêm thom ra trong mà vẹt hai mà con bán đi những đó là diêm cho hai kia phong lùi rốt tờ riêng phong lùi rốt tờ hiến ong lê bất đả lùi rốt tờ riêng computer bất đả lùi rốt tờ chứng minh bất đả miền này khác trên miền son sóc tả rồi mong miền lôi mà gồ rồi sai có các lôi tự nhiên chấm liên như đôi chấm liên tự nhiên account thân đây son sóc đa hiện là
accountant ឬ job accountant ទៅលួចធ្វើការគេជា accountant ដល់ធ្វើការទៅគាត់បកកែគាត់ស្មោះត្រង់គាត់ចិត្តឡើងទៅចេញជា accountant ទៅជា senior accountant យូរទៅជា finance manager ឬក៏ finance controller មានលួចហ៎យូរយូរទៅកាន់ការងារតកែទៀតស្មោះត្រង់គ្រប់គ្រងលួយតកែបានល្អតកែគេឲ្យភាគហ៊ុនភាគលៀបមានលុយហ៎ចាហើយបើយើងគាត់តែមើលគេអូយលោកគ្រូធ្វើម៉េចជោគជ័យធ្វើម៉េចជោគជ័យវាមិនដែលហើយបើយើងគាត់ស្ដាប់គ្រូជោគជ័យហើយយើងជោគជ័យនោះគាត់មិនដែលដែរគាត់ស្ដាប់ទៅយកជាចំណុចដូចគ្រូណាប៉ូឡូលៀនហ៊ីលនិយាយ20ចំណុចហ្នឹងយើងយកទៅអនុវត្តមិនហើយវាស៊ីពេលទៅទៀតមែនគាត់អាថ្ងៃហ្នឹងស្អែកឡើងលេងអូខ្ញុំ20ចំណុចពេញខ្លួនហើយមិនដែលញ៉ាវាស៊ីពេលហើយអាឆាជីវិតអ្នកមានហ្នឹងគេសំលុយហ៎គេសំលុយគេខំធ្វើការគេខំវិនិយោគគេយកលុយហ្នឹងទៅបង្កើតលុយហើយសួរលុយបង្កើតលុយយកមកអាហ្នឹងចាំខ្ញុំប្រាប់ពេលមួយខ្ញុំញ៉ែមុននិយាយខ្លាចណាគេសាកទៅលើមនុស្ស100នាក់គេសាកលើមនុស្ស100នាក់អាហ្នឹងរ៉ូប៊ឺតនិយាយគេឲ្យលុយ10,000 ដុល្លារទៅមនុស្ស100នាក់ហ្នឹងគេឲ្យលុយស្មើគ្នាដូចរឿងឯមុនទេវតាឲ្យសតូចម្នាក់មួយហ្នឹងឲ្យតាអ្នកមានមួយឲ្យតាអ្នកក្រមួយហ្នឹងអាហ្នឹងគេឲ្យលុយ10,000ដុល្លារទៅមនុស្ស100នាក់គេពិសោណាមួយឆ្នាំក្រោយមក 80%នៃមនុស្ស100នាក់ដែលបានលុយ10,000ហ្នឹងណាមួយឆ្នាំក្រោយមកលុយនឹងអស់លីងលុយនឹងអស់លីងមកយកទៅទិញម៉ូតូយកទៅទិញឡានយកទៅគឺហាយម្ដងគឺលុយនឹងអស់លីងហ្មង10,000ហ្នឹង 80% លុយនឹងអស់លីងណា 16% ទៀតលុយនឹងឡើង105ដុល្លារលុយហ្នឹងណាលុយ100ហ្នឹងបាន105ដុល្លារតាមរយៈយកទៅដាក់ fixed deposit ធនាគារដើម្បីយកការប្រាក់ហ្នឹងណាមានតែមនុស្ស 4% ទេតែធ្វើអាលុយ100ដុល្លារ10,000ដុល្លារហ្នឹងខ្លាយជា20,000ខ្លាយជា50,000ខ្លាយជា100,000មានតែ 4% ទេអាហ្នឹងហើយដែលនិយាយអំពីnot គំនិតសហគ្រិនឬក៏ financial intelligence បញ្ញាញាណខាងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុនោះអញ្ចឹងវាធម្មតាវាអញ្ចឹងដាក់10,000ទៅមួយឆ្នាំក្រោយមកអស់លីង 80% អស់លីង10,000ហ្នឹងអញ្ចឹងមកខ្ញុំមិនណាគេនិយាយរឿងយកលុយទៅឲ្យអ្នកក្រអីខ្ញុំជឿទេខ្ញុំជឿទេវាសាក់អស់ហ្នឹង10,000ឲ្យទៅមួយឆ្នាំក្រោយមកអស់លីង 80% ហ្នឹងខ្លះយកទៅសងបំណុលគេណា 80% អស់លីងលុយ10,000ហ្នឹង 16% ទៅឡើង 15,000 ណាការប្រាក់យកដាក់ធនាគារបាន 500 ហ្នឹងហើយនៅពេលតែឆ្នាំក្រោយមកអាលុយ 10,000 ហ្នឹងមានទៅសល់ថា 9,000 ហ្នឹង 9,500 ហ្នឹងហើយបូកអា500នឹងដែរមក10,000វិញដែរមានតែ10,000បានលុយ10,000វិញដែរ10,500បើតម្លៃវានៅតែ10,000នឹងឬក៏តិចជាង10,000ទៀតទៅតាមអតិផរណាតែហើយមានតែ4នាក់ឯងដែលធ្វើឲ្យលុយនឹងឡើងពី20,000 50,000 100,000អញ្ចឹងទៅឬក៏ពី400,000អញ្ចឹងទៅមានតែ 4% ទេដែលធ្វើឲ្យលុយនឹងឡើងតែអាចថ្ងៃក្រោយខ្លាយជាអ្នកមានកើតតែអញ្ចឹងសួរថាធ្វើម៉េចឲ្យអ្នកមាននឹងមិនស្រួលទេណាចឹងទៅមើលរឿងមើលប្រវត្តិអ្នកមានឡើងវិញទៅប្រវត្តិអ្នកអង្គាធំធំនឹងគេធ្វើមិនណាគេមានលុយមួយមួយនឹងគេយ៉ាងសក់មួយជ្រៀកជា10ហ៎គេបានលុយ100មកធ្វើមិនណាមិនយកលុយមកហឺហាចូលឡើង10,000មករុញចុះរុញឡើងអស់លុយលីងអត់ទេជីវិតអ្នកមានគេបកកែប្រើលុយណាអ្ហាបកកែប្រើលុយហ៎អញ្ចឹងវាជាដំណើរនៃការរៀនសូត្រមួយយូរអង្វែងណាមិនជាស្ដាប់អ្នកមានទៅមានតាមគេណាយើអញ្ចឹងតោះចេះគេហៅបញ្ញាញាណហិរញ្ញវត្ថុហើយបញ្ញាញាណហិរញ្ញវត្ថុហ្នឹងខ្ញុំទៅនិយាយខ្លះខ្លះហើយកន្លងមកនោះប៉ុន្តែក៏មិនខ្ញុំនិយាយទៅស្ដាប់យល់ទាំងអស់ឯណាគឺខ្ញុំខ្មាញណា
Hay bởi chọn đăng mùi tiết ở hướng nâng Robert còn thấy phân mùi có đạt là Financial IQ thì mẹ bong bong chơi ông lê. Hay bởi nè mà chơi ông lê nhưng mà đăng tham miên bong bó đi. Nhưng nè xua thế chúng ta chúng ta đăng tài thầy ai cả miên thử Napoleon ấy miên nè là tham miên. Nhưng chẳng đăng ấy nè này không ai là rô không ai đó bằng gọn ạ. Ông lê Robert còn dây còn thấy phân mùi có đạt là Financial IQ. Financial IQ mới là Financial Intelligence. Bỏ chỉ về ra không ai mà thả bản nhà nhiên khẳng phải hệ ranh mà thổ chân mưa sập hơn năng tư đang bây dương man cầm nước khá hay dương ăn ở quạt tích mà non tích mà non tích mà non bên dương vấp ô mà chân năm gối mò khai giờ thấy ở đi anh đòi dương thấy chân nào thấy nè thấy chân nào nó thấy chân nào buồn ngày chân năm mò à vậy anh thử phải âm liên buồn ngày chân năm mò lấy ở đó lại còn hào ơi xong mày thử mà xa thiên mò thì còn đau ơi nhưng mày khỏi lên ao là lia chân ngay đó mà thú mất thở men anh đang ngược bật ra anh phải thở pi đòn phải em liên mà đòn dạ bà em phải em chân em mò liên tích dạ bọn tên bà đai thở men miền na ô được khỏi nhóm lên xe kia dân em miền na ta khỏi tạo bay chân em đo lắm o hà liên nhà phải em liên muốn phải em chân em dạ phải em liên khỏi tạo bay chân em o hà liên nhá mới có chú lọt vô lưng viêm chặt chay lối chân chân cũng rõ nè, ý na khoa khát lui, ý xong chùm nuôi. Ôi, họ xí khát xong chui. Ôi, có rõ á, xong lui thơ đào tôn nhóm chưa. Nhóm đào tôn nhóm chanh bị luôn cho mò đó. Nhóm đai ta xong lui là thơ đào tôn. Nhóm ta xua mà đai chăm xua bóng chăm. Nhóm đai ta xong lui quạt ta thơ đào tôn rõ xí nè quá nè. Chẳng mà nữ đám miên cầm nứt đau tốn cái chanh được luôn ấy không xong không thư ca đâu miên đau tốn này hãy bộ tỏ xây lôi kê bằng miên đau tốn là đang đùi thử đi thử đi sạch chiêm ấy bạch mọc xây theo mướng thư đau tốn này trong áo ấy buộc trong đăng hà lôi nâng nhầm đạc áo được xây nâng vừa o hai lôi nâng ô nếu mà có trong bao hàng ốt sọ môi đâu khoảng đau tốn mong ơi thử ca lôi phải con ai chui ôn phải con mà ôn bằng hàng năng trong tiên thử tiên muốn bán anh người ta lôi đạt tới cứ ở hai lôi đúng không trong chưa lao ấy thì mới ở là lôi trong cuộc khát tới mình khát lôi con khát lôi trong này ai bụng nữ đại kim miên cũng nứt kim miên lôi pram rồi của cái bà hàng nông cao đây chứ không thư cái bọc thư cai kia xong lôi bộ mô miên lôi bằng cái bà hàng bọc kia tẩy nước mà nước miên cũng nứt hay xong bài dương rồi xong chui đây là ai bong chui ót khơi khó mà nè bong trong chui ôi bong anh bạch chui ôn đi mà nước khi miên cầm đất chắc nghe cùng nước ót cầm đất ôi bong ai chui đang tuôn ôn phong chui đang tuôn ôn phong là không biết đấy khi miên chui xây cao đã xây đâu có ót đây chưa có chồng nhưng còn nước chớ nè nước xong chui đang tuôn đặt nó mang ót đây cái này dương hao xong đang tuôn cái ba mà nước đang bỏ trẻ hay nó một chết chặt chay là bỏ gì muốn này hay dương chưa ra ao đam tôn tư rồi chìm răng đây hot miên tới chìm răng lấy cao tê họ lôi tập bom man con họ xin man họ nâng thành không tha con nâng ai vô đam tôn dương tư rồi chìm răng đây không biết đây trong bị sao đã hai mà nữa không lôi ở cái chay ngồi ở chay này miên bạn ấy thế đưa tập toa qua khát mà rồi dương hay khuyến mạng anh mong bình thế anh trông vô châu trần này mà đưa đài mọc xây lùi trong anh trông áo khăn trong châu trần mà đen mong này trong châu trần à, xây lùi hay mà áo khăn trong châu trần này khác xây lùi thằng ngày nắng rồi bán ngày nắng ngày nắng cứ chia lùi thở thật bán mong ngày nắng đó, bán này lối nó cứ chui rồi xong xong chui ban ngày nâng mỏ chống số rồi đấy ý hiểu yên đó na đó này đã ở trung bình một thành đấy một khai cái áp viện thì giờ lót thằng lối thở ban ngày nâng rồi này ai giờ lót xong là lối nâng thở ban ngày nâng nhưng tôi phải ngày nâng đấy nhưng này lối này lên thở cả ai sai chứ chẳng ý và toàn còn na lắm rồi và thở ban ngày nâng và toàn lăng như người kia thế này người kia cũng miên cả là luôn một ngày đi ngày đấy này là lối thở ban ngày nâng nhóm miền á thường lịch bao giờ thường đo sai tự nhìn thấy sai lên hiên xua đây đã anh vừa xua đã thì anh tha thử ban mà sao mấy nhà lỡ sai cho bay còn lui mà sao mấy nhà lỡ về khu mà sao mấy nhà đang mình chẳng phần hiên mới trong đáy ở phần nhà trong trong mà tụng mực trong mình cho luôn
chẳng bàn mà nữ mơ hiền thì mũi tiêm chiếc khi bọn bị sao tay chiếc khi ông ai dụ của tay chiếc khi ông mò sao lọt cho mấy cháu cho mơ tập tăng ót cho mơ tăng bị ca riêng sâu mơ bọn bị sao chỉ vật nè mơ bị chồng này đăng ca riêng sâu bọn bị sao chỉ vật nhà dụ cho mơ ót á chúng cá là dụ trở như khi và là hiền tinh chiếc khi mà trong sao lọt cho mấy cháu nè chẳng mình nữ cha đang ăn sao che đấy mình nữ cha khá ăn che đấy không mà tôi lót cho mấy cái chơi ngọc ca trong trong vậy chứ ngọc ca đang chúng ca dương miên nó dương ngọc chạp nè chúng ca ngọc ca lo mới dương ngọc chạp dương thì chạp vô à ca ngọc lo nè ngọc ca đang dương xong miên tinh mà no tinh mà no được trong vậy vì ơi mau ca mùi vì bầy nó lại thua dương miên thay đi cô dương ăn chọc vào cả mùi bị bấy nữa cô dương ăn bên thay đi đà anh viện chớn dù chôn nước cho người na chụp chơi mò ha lụt lòm ha o cha đó cho người chụp chơi pleem pleem mòn mà cho người đập cú chụp chơi hết chân đầu vẫn chụp chơi vào đầu rồi co đưa chụp riêng lúc ấy đòn đòn ấy chứ đồng bình nâng lắm sai là chơi mà snap đấy bon ôi bon chẳng anh em snap mà nhiều đứa cũng chèn sao ấy ta ngó ba được bon gì mà cứ chơi mà snap đấy bon bon ôi bon gì chẳng ấy rồi những like những snap thủ mạnh tinh chẳng ôi trong chụp chơi ôi trong chụp chơi nó mình cao bị snap cùi nè chụp chơi nó được trên bị ca khất com to su cai nó niên này lui một mơn men xù lỗ đấy nè men xù lỗ đi lui một pon của men xù lỗ đây muốn là hiền được xây lui cái một pon đang đòi dưng như nó ca hồ lui son cái bên bàn họ chạm được xây kì bộ thằng ăn nó ca son cái bên đây không được xây kì được xây một mơn cái đây dưng miên mưng mưa lặt tập hiệp dưng ai son cái bàn hót dưng miên lặt tập hiệp dưng ai son cái bàn chạm được xây kì cũng tha lại được chơi đòn mà sai mà liên luôn chơi kia mà rồi cái đây nơi khác chưa là hương khơi lôi chơi kia rồ rồ lắm nè lôi chơi kia nóng đòn dương miên miên xây chia chùm nâu lô bình được chồng dưỡng chơi từ nia kia chơi ấy nó người to dương miên xây chia chùm nâu lô bình mà dương tức chơi từ nia kia bạn của dương đâu ho chùm nâu mà ba con được chơi cái bây ảo chơi lấy nào thì mau chứ nếu score nếu khi mau chứ score nếu ở đó mưa đó nè từ những cái nhóm xây cái bánh thọp trăm bánh ấy cái mưa dương đó nè bánh nó mình ọt xong nó ghi miên xây ai chơi của dương cả của dương ọt xây của ọt xây của ọt thì mình áo dương xây thì chân chung sờ rốc ọc ca và con nó hay nhóm trong áo dương của chôn dương nó ọc score là quay chi ọc ca nhà quay chi ọc ca lại lại hay là ca môi môi máu như thật chạm với vậy chụp chế những việc ban pi ca rồi xong xong tôi dương hiện ABC hiện co kho có không ngô chẳng nghe khi ông bị đau bong trong mai trong biển bong trong mai trong bay là hôn đây bong trong con gì được gì đau con trong bệnh nha nhưng con tăng không bị con bong trong pi sẽ nằm vì là trong chỗ nặng thì mũi gọi dùng phơi sẽ nằm mày bạn hiện nặng thì mũi của chỗ máu với toàn chẳng rồi sẽ nằm bẹt sập nữa khi ông khám cho nó sạc thì mùi này nó không biết cái gì còn hộp mai giống cái phải hiến co khô co khô ngô đó bong giống ăn đai cho cái thử bó đó là ngay hiến ngay nào thử bó này khi ông đai thử bóng bó đi xua mai giống á vì mất đang bệnh về nhà đang bị tụi màu ông mà đã co không anh nhân từng số liên á co khô đấy nhưng co nhưng được thêm về co này co khó khó thấy co mà nữ co thô say say trong miên nó ngon đó là ai so ho lo o nó bọn giống là đó là lo nó keng keng đó là o nó keng keng giống cái biến đấy giống lo o nó đôi lo o giống là lo o cái nhé nhung cha mà giống à chừng nhung an co đó lo o nó an proi đại thử một po đây bọn giống mới bị co đó lo nó thử trong đồng po đây nghĩa click nghĩa kho nó lại đi mua rồi chỉ ông khám yến đấy, prai co lo ba đây, nhưng bậc cai chín năm, cái nhà đang khám yến bao giờ, ngày bong cái miếng ong lê được khi ông đây này, gì ong lê bẹp bợ
nghe là u đắng màu bị con thư ca nghiệp tè trở nên phi bàn hiện ông lên bậc mình bậc cai với mấy này mấy con chưa ta riêng này vậy ta ông con bật khi ông riêng trong trẻ con chưa ta riêng đây mình con riêng na trẻ con trẻ không trẻ đó khi ông riêng nó trẻ mình ta riêng nhưng mình ta riêng lý sao chưa ta riêng riêng này nhưng riêng ấy mũi trong trẻ hoặc nhộng chắc mà nói dương nhiên cô đại như cho bà lo nhá hay vì mình riêng vì mình na ca bảo vi mua mà dương từ hiên đo về xưa lấy bát dương từ xong nặng thì muôi mà dương trong miên lôi mà pon á là mà trong chụp chơi với dèo lên miên lôi man miên lôi đo về hiên à lôi đo về hiên trong chụp chi thưa mạnh ở miên lôi mà rồi sao đấy cũng a trong man lôi mà pon cũng miên lôi mà rồi đứng à thưa mạnh man lôi mà pon sao đấy cũng a chơi hướng là lôi mà mơn đo về miên lôi mà mơn trong man là lôi đo mơn sân thưa mạnh miên lôi đo mơn à không đọc bên miền lôi mà mơ nằm mãi rằng mày khơi lôi mà liền mà đấy á thế vì miền na ca bao bê chăng nhưng men ấy na bóng quên có ý lục hữu ăn miền lôi và nhưng chẳng bán lôi mà liền mình bị bong sấy mỗi là xa không bán lôi gọp hồi gọp con liền còn không bán giờ không bán còn không ai ổn lý bán mến sưu trong thế ăn mến sưu trong thế ăn mến sưu thế mom kim miên lan o chi cái chia lan cái cha cha đây, tụm mom kim miên tèo o nói kim nơi à tèo cái cha cha đây, tụm hoa mà kia oxy chụp chi coi kia của khác cha đây, miên rương trơn, đồng nai này phiệp chụp chi nó vừa men sưu sưu đây nè, từ dương trong bàn mà hộp ngang môi chứ nghe, bụng mà nai không có châu chất thương mà hộp còn xa chứ diêm nhưng tụm hoa ba sờ lo một chút khương mà cha này cô nhám nó còn thở thui cả lại thở bọc khương thở xong khương thở chấm nai pê bê lia chấm nai ấy thở sờ lo chấm nai tuộc phong ấy phong tụm hoa ba một chút khương chăng anh mà cha nè mẹ đôi gì bảy clap chill đào mau anh con hôm giờ chuột spay giờ dọn thấy em ấy nè mà em là hong người luộc mục tia nó tình anh con hôm đây đa con người ở bên nhà con người hiền mình bắt cay với chơi với ấy cho lấy con như vậy nó cô lo mấy vậy con lo mai ghê vì này vô về lại con ghê mai không ấy bảo lâm lang là bố mấy con thử thử một hôm thử ấy con si sân ấy mà anh còn tầng nào tầng đây trên đổ si ấy còn thiêm hôm ở dương thật thử miên ấy hôm ngay thử miên ấy hôm là nghe thử miên ấy hôm đó cả ai con nó mấy chuyện bèn từ hiền xong luôn ghê ớt mai ơi làm tay mưa con mất này thấy xôi ba là bao anh máu xin khất tịch hàng côn kia rồi mày khi ông ấy là bao lo ai côn dân được khi ông nhưng là bao lo khơi côn cho chết thằng đại lúc thì bốn nhóm đằng nhóm lo thằng ra khơi bốn côn cái hô mà nữ có ai có ai nhưng cái chân anh nhưng mà lấy chân anh nhưng mỗi ở cái mấy cái nhám thôi ông mà một côn cho chết ấy à chúng chưa là bốn cái nhám thôi ông mà côn cho chết ấy à côn nó nhám thôi nhám mà chạy thôi trong sông chết hô ít xí nữa chứ của là bao côn châu chất nhưng đại từ ra ông côn là bao sang anh từ ra ông côn chưa là ôn cái nhám đây của xa nhưng chân mày trong là bao lo ai côn mà mày bà con ấy nó hứa lo ai côn chạy con đang là lo con sọc chất xa na hiện túi áo chơi đắt con chân thứ mày dừng dây mấy con sáp rồi cái này con chạy chân ra sang anh đấy vẫn con sang anh con sập bay khơi à chạy hụp ấy sang anh con sập bay chứ con hụp sang anh bị chấn dân dân thử vì này vô thử vì này vô từ lưa ok thử vì này vô từ lưa ca khát không răng prai mẹ đọc đi dân khơi cái miên trong miên liêm liêm mày nè khơi cái chi la lo lo dân u trong chi la lo được kia bao nhiêu dân miên tai mưa ập rọt xe à đầm na ca gì vất kia để cái to su mày chắc bạn đã khát trong miên lươn nó từ thơm bơ bộ lôi đường bơ không chống bạc ấy thì bị chậm đặc cục để nó còn trong miên lươn bây giờ miên nó mới chia đồng na ca này chụp chơi có mới chia đồng na ca này tinh mà non tinh mà non đứng trong dây bị con quay môi chơi cả lạp hay ban chơi luôn ban chơi vía ban chơi côi ban chơi khổ cho ban chơi tàu đa thể tạng ban chơi đa thể tạng ban chơi rốt ban mà thu tiền hiến chỉ con đồng bọn chơi chỉ con đặt cái cung đặt đầy đặt cái ban đồng bọn chơi chỉ con người bọn chơi chim mà nó bọc kia go đua nó vẫn tỉnh đai đồng bọn chơi chim mà tô đó đồng bọn chơi chim lan nó lan bận lan nó bệnh như chô cái bận lan chỉ bệnh như chô cái
chi dứt dứt cái supply bị gọi ra qua nó chi lan dứt tao mày mùi dương bị ớt chè chín tao bao tao bao này hết chi lan lươn luôn mình chi dứt dứt ai từ hàng mấy cái supply đây chẳng cứ cái chi năm nay kha tịnh mà non rồi mình nó lọt an tao hứ an thì từ an mà thu tới cái thua bay như năm nay cao bao chi an đấy nè à lấy mưa con này an tao hứ là số chiêng mình mưa con số chiêng chẳng mà mình đưa cho chân mưa con mình đưa cho chân an tập hơi này vẫn là bởi dương trong chụp chế dương tỏ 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 hiến an tỏ hiến sai chiêu nhá chân trong dây phân nắng ui còn đọc là pin đọc là mùi là mai chân pi màu này xong đi à xe sai cho mưa máu tới cho lòng kịch chân từ màu kho mình sẽ vào màu còn lại thả bà hỏi đó màu còn lại đấy chân sai dương của phân nắng rót máu ọc cá năng vi che thì pol mau chỉ vứt dương chả ấy nên không chỉ vứt dương vì miên ọc cá chả vì miên ọc cá tôi ọc cá thông ọc cá cả móng ọc cá cả lo hay chân tay vẫn là dương chắp với ơi bạn hãy dừng nhây vậy chả bạn ọc cá nào ọc cá lo ọc cá nào khi ọc cá mình lo người dương có bông mà cho riêng sâu quay khổng sao rồi sao mà riêng sân tư còn ọc cá thì tự đắng cái lưỡi câu nào thì ná vô một bồn bọc để vô bốn ba năm ca riêng sâu ba đã chân riêng này hao trong hiện nay na đó là nút tân đấy vô hao sao đây chạm ca ba bốn vụ vây dưới cái nam bốn ấy như co sang cổ xa bên bên na thể hiện tiệt bay ba bốn của mình sầu bay câu của mình sầu chân vây là nó luôn mối nó không hiện nó ban chờ đợi đó là vây dương hiệp ca ấy cứ ca ấy chỉ vẫn phật ca câu chỉ vật thở co sang cua xa ấy anh ai bỏ từ từ khỏi những cái đi những chờ từ mốt ấy được trong mấy cái hai từ vô na cái ao trong cái gì nhạt từ vô hiện mình đứt cái ao full scholarship ấy nào ôi hiện cao đi nhá cũng tha bằng lối ao full scholarship của anh tới đây em bay hai trong từ hao bên hao bao nhiêu chịu tao quá em nơi mới có bốn câu trong số bài riêng một trong từ riêng đó vô bốn câu nó đài vô tôi đái càng nhiều oxy trong mạch của bình tre này nhẹ nhàng bình tre này thầy công thì chưa acru là đau này oxy tọt đau là bò oxy hộp năm mà là bò oxy nơi tọt đau bàn cái hai thằng này oxy che thành dây acru đang đai oxy ấy biết che thành dây không từ dương nguyên một pun môi đau trâu một pun pun phải ăn năm hay một pun mình lên dưới ngày nắng oxy nữa mình được anh ta đã bị một bụng đại cháu bụng hoặc cho nam từ lúc ấy nè dương viên câu đại cháu bụng hoặc cho nam nhớ đại cháu bụng hoặc cho nam dương thật khăn câu mình cháu nè dân thật rộng mong phân năng chứ liệt mà nè chứ liệt chắp ọc cả hai bán dương nhây cho ba ọc cả na chi ọc cả để dương chụ vua chắp ọc cả na để dương thật bỏ bóng cháu nè vua dương mình ai chắp ba tăng ngọt thì hay dương vứt dương thật là cho cắt ca thì mẹ chết đấy chuyên cá mà ngày đứng dương thợ tân na môi thức mà ngày đứng thợ ca tân na môi thức chân dương thì mẹ dương thì mẹ chứ được sống nhưng từ hiện nó bán có dây nhưng sẽ làm nhưng mà cá đấy passport chấm nư dụ tham tàu về kia đó thì thợ vô dương đại multiple entry là bây trên châu dọc thay ban đôi rồi đấy nó mùi khai chấm nhóm mót cáo đấy chấm còn là chênh tao hai chứ còn là mấy ngày dây nhóm một lực luôn này lực luôn hai mặt hải chấm tao nô hải đọc ngay còn làm chấm nhóm mót cáo đấy nhà chấm lư tham in nhẹ khăn chấm thạc chấm dây sạp tầng mua một màu để chấm mình khoa hướng đứng đây nhá buộc chấm mót mình cao thơ mày mình đọc việc chấm mót dây chấm luôn với như này hay chấm mót cáo passport nó là chấm mót cáo đấy miền rốt màu mọi rất chạm đặt công việc thấy mình nghi xuống trên châu nào là phải từ hiện lúc của bà trong ngon nhìn nhẹ cái khăn với nhau nhầm lư phần nhưng mình khó lên là khăn khăn tư một trong màu mình cao nhưng mình dây nhưng còn slap trong màu tư còn ruột với nhà này một con nhưng màu còn ruột với nhầm sắp chất và thôi cho lòng đài này màu này thì sợi còn ruột huynh những dương miên ca xong ra chật hay trong việc lăng năng không ấy nhờ xong ra chật nhà đặt trong thằng tư tư trong thằng ót ót đây đây bố nẹt đây căn trong thời xa kể hai trong tư ca trong mình ban tư đòi bơ na môi đòi
xây nhà mui kì bạc canh giống nhà nó ngưỡng bạc kia đã giống cùng đây bạc canh kia hai kia một ca kia mình mau hay chung khăn ghế này chung mót đấy chung mót bạc canh kia ok nhưng kết thạc niềm mong mình cắt kia cho anh em thu rẻ mua chẳng bạch chừng nâng hai gọc yên một sạc ấy mua hai ngày cùng nước đây cuối chưa đập cắt ngưỡng bạc có đấy dẫn nhông xông bạc chọc nhông bạc chọc chơi hướng học ca nắng dừng nhây chỗ bác học ca na là o ca na dương chua chua chắc là hay dương cua xong học ca về mạch là xong mà đong tịnh học ca dương xong ngày nào mỗi viên đừng khai chiều học ca thông rồi mẹ dư hay học ca nắng còn rút châu tầm nước đại triêm ấy nước đại triêm ấy một chiều ho ra cái tay đang ròn rầy mùi bên trái đón này cái tay đang dầu vai khen mỗi công bên trái đón này đấy chứ cái chuyện này ao tu là tí nước tầm một nữ đại đại triêm vô cả đó nghe nữ đại triêm vô cả đó do ron trai nào mới thở ron trai chứ cái thở rơi một nữ mũi từ thở ron trai chúng các cái rơi ron này khai đi ca nó có xuống nâng xẹp đại khăng những cái chúng các cái rơi bị cái xuống nam xì đại xong nâng tu là tí nâng một phần chứ cái rút châu là một nữ đại triêm này nữ đại triêm này cái đó cứ ba này tu là tí do này vì học ca nó còn chập ba này còn nào bây giờ ngót triêm này cái đó học ca nó như chập mặt ba đi chắc trong sông thì dây rương học ca và bắn nó hay những kết tha bom ốm đáp tới hại địa bàn và giao ít là rương học ca đó chẳng là thợ triêm chạm học ca hay thợ dối bị học ca đang bị giảng mạch nhá học ca đang bị giảng mạch được bom ốm xảy để ít là học ca này nằm bỏ rõ là o môi trông là đắng mắt rôm vô đi đó là vì bỏ rõ nó mình một bốn bát tứ bàn sát đà thì họ chẳng thể chẳng dứt chạm học ca nó ngọt bản hay dương ăn oi đồng lãi được lưu cả năng chúng ta anh ta appreciate chúng ta anh ta rigri cho mùi học cả đại trong miền đầu tiên họ là trong nơi chôn ở bọt tại chỗ trong một bàn mọc nông pinh chúng đừng bắt học cả cho đó này hay nhẹ khá mà đo nông pinh nhá đăng đa luôn này như nó cả tiền người nhẹ khá nơi thay nơi dân đời ban mà hiện mà hai phía lại nông pinh anh nó chịu cả là thông mùi bọt của anh chịu cả mùi để thôi con ai cho đi chụp ra từ một anh là ông tuôn thì anh miền ông ca rô ca nghe lò bàn thơ nè còn bởi dương ọt vô thà nâng chiều cá nhà nâng dương khà chứ chỉ bất dưới miền ông ca chở ông ca bật to bảo thầy dương chạp của mày là được xong được hình đây vùng ca là vốn chứ ông ca bọc nhông còn bọc nhông mình chạp vô với ông ca nó có việc bắt mong đây được tiệt lụa có bài nhóm cái lụa nhà bọc nhông mình chạp vô chúng anh bắt bong à nè, đai trong khi chúng chạm vô vậy, chúng cãi nhau nia vô vậy bạn, trong sờ lạnh như ri mà nè hà vai, nè cái chọn thực bản đôi cua, chấn, ok, chúng trong bàn ấy chúng tuyên lẹ cái nè vô vậy, trong nghĩ bỏ bóng mà nè trong chọn chọn vô mới trong nghĩ bỏ bóng, rồi ram nam viên cả lạnh thì xả nam môi đẹp bạn mình đẹp. Bạn là thế nhưng chưa chưa có bán nếu khi mọt câu chất chưa có bán trước trong sông bị chọc và sông chụp điểm lia hay sông chụp bò trong sông bài thì ngọt hay dùng kịch thà càng nghe Covid nâng bạc mình chia dù vài nhế và dùng côi mưa tạm đàn thảm thiệt ngọt nế thì còn thà quá còn bị dìa mùi sắp và đà tiết chẳng lấy con có bông chạy xuống chẳng cả nào dương ngọt lực không xuống có hôm thế thì ai nhỏ xịt dương chả ơn tới bạn sống được bằng con bấy nhiêu khơi cái nhà phản tì máu về tới giờ dồn lương tùng đòi xa miền nhà chlon cũng bấy đã đọc nè và nhung đang được phun ná đấy nè nha còn là dương đang dần cắt ta môi đó và dần cắt bằng mình con mùi đốt miền đã phèm nè cái dồn lương nha phải khóc nia chẳng là bị bấy nè phải khóc nia này chẳng bạn một đứa khá con miền hai hạ năng tới việc bạc bò nè nó tây rồi giấc trong mà đang bấy chạm mưa còn cùng vui chạm út ta kì chỉ để ao sức dừng một phần nát này không được bón bằng những con bay nâng giống cùi chạm mưa nè vụ vài kì thì chết bị rất bật đạp vụ có hòm đi hay đường tung bài trên biển không rất nà mùi dùng nguồn tới phần chống được bằng con bấy khơi chạy mò mấy lương tung đá nè vụ biển cái thằng sạp đá muốn bông bay sạp đá này đóng chẳng thế là lấy đóng bài kì do lấy đóng chỉ lương tung đây lại là hơi được phê nhẹ đã lương tồn tại trong đây dân chăm mưa với bài vua dạng bạch tử huynh nè vì chăm mưa đã ngọt đấy
bật tôi giang ngang đó dương khi dương prau bị bị lia dương ngay viên bị giáo chứ bị lia mà ngay mà phải buôn máu nữa cả là dương prau mà viên bị giáo dương khác ở bên an thử rồi còn mưa con này thì lẽ là nó ọp luôn là rồi còn cối cất cái caro xí dương thức được trong thua té nhưng mà vùng bẹp chiến cối cất hai chiến ấy mình cái bật phơi chiến ấy nữ ọp thua ấy đấy đòn cối cất cầm chưa nó cất viên mấy cầm đây thật thưa ấy bị té máu riêng cũng phải chọn riêng mà đó bên ngay cái bao cũng lương đại mà khi mà mang nén thứ ấy nhưng còn bên đường cuối trăm mọi bia prop ở đây phía bên này của cái gì song lương than ở phía ta của than ở phía bên này tròn đường thẹt cứ than phía bên số là ai bên này tròn bên mình thẹt bên mình bên mình bạn tay của bạn tay chấn và bắn nó nhầm sông phải chọn bắn nó bà sông group liền mà đón tiền bà sông họ cũng